Mani ne do jamais. Un heuliadenn zo bet savet a-ziàr sonennoù ha kanennoù dastumet ha disket get kanerion Pleuwigner. Just a-walc'h ir gwil-se e Pleuwigner, e gwil Maria. Un dud en deus kavet en ur meuzeuch ur Per n'en deus ket kavet er yer. Kel diskenn ur yer brezhonek eus un tamm diaesoc'h evit an dud. Ha neuze kerzh a ran penaos un dud en deus lakaet kentoc'h da soneiñ, kentoc'h da gomz er brezhoneg. Ya. Ha evel-se en deus adkavet un tamm inour gobir ur meuzeuch. Malheureusement, un tamm ket e-maez a-gost 'vit mu diaes eo deuet kaouet bremañ tud hag o oari er bagadoù hag a gomz er brezhoneg ivez. War zun a zeu hag emaomp gant Izaouen Botua deus kevrenn an Alre, soner bombard. Mont a ra Izaouen? Fiskal hag ganeoc'h? Ma matre Ben ur sun neuze kenstrivadeg ar bagadoù, kevrenn an Alre, prest oc'h evit ar genstrivadeg? Prest, prest, dreist-holl koutant Marceau de Gougny e-raok Kemper, fiskal oh, pe Cap Caval. n'eo ket graet c'hoazh. Hein. Pugur ar bloaz paset oa erruet er pempvet plas, n'em soñj. Kemper un tammig a-raok, Cap Caval kentañ, 'vel kustum, larfen. Petra emaoc'h o vont da seniñ? Dont aze e Glasgow 'vez desket traoù. Komprenet 'vez a-wechoù an oioù, an tonioù. 'Vez ket soñjet deus an draoù-se pa omp e Breizh met pa teuomp amañ, ah ya, kompren a ran an dra-se bremañ pe N'ouzon ket. C'hoant hon eus deskiñ muioc'h pa veomp aze. Bez zo un nebeud tud yaouank a zo dedennet d'an nebeutañ, dedennet da zont amañ da deskiñ 'pad ur sizhun, 'pad ur bloaz pa ha dija da welet ez eus ur bern tud yaouank o seniñ gant ar paebandoù e Breizh. Plijus eo. Tambouliner e bagad a ouri pemp bler nugent bremañ. Ah, memestra. Ya, neus un me blas eus un amei seulet ur pierre ur penn tambouliner, gobir eldon, hag gobir me le, enfin me labour el ma jaoj quoi. Neus un zo treuil bagad, c'est ur bagad neiz zo hini iotan strolla, ar eb zo ur bagadig i derve ruma hag ur bagadigan i piemve ruma. Hag intal an dra zo war skol muzech, ur re zo war ioù a-benn deux pitre vlianom quoi. Ir bagadigan. Hag ar bagadig hag ar bagad quoi. Setu mi diaes. Bermat emañ arriv an argant ganin. Plijadur am eus bet e Italia an paset. Firenze, Rome, Napoli. Met nag a argant am eus fondet. Ur blemañ, vourtain diwall hag arboell ma argant. Ne chom dain, chen mei 300 euro in ti-bank. Ha tersun de rortoz e-raok gwelet un argant kaseg am eus ud. Kollet em eus ur secours reit aveit ur lojeris. 1000 euros de vianañ. Evit istor ar bagadoù, diouzh ar pezh 'm eus komprenet dija kevrenn Alre a zo unan eus ar re gentañ. Ya, eus ar re gozh quoi, ya. Abaoe 1951. Ar pezh a zo brav-tre er gevrenn ez eus tud n'eus komañset er bloavezioù-se da skouer Michel. Pouezus-tre evidomp eo ar mesk etre ar re yaouank hag ar re gozh. Ba evit seniñ tout assemblés quoi. Hag evit an treuzkas ivez? Ya, ivez, an treuzkas gant ar re yaouankañ hag ya, ur skol vras a zo 'ba ar gevrenn ivez. Alies eus 14 biniaouer neuze ya. Mais n'emaoc'h ket tout amañ. Non, non, hirio non. Tud zo labourat ha setu quoi. N'eo ket posubl dont dont bep wech quoi evit pleustriñ. Ret eo labourat kalz muioc'h ar benveg, teknik ar benveg e-keñver e Breizh. Neuze un tamm diaesoc'h ma peus c'hoant ober ur troc'h daou viz hep c'hoari, distro e-barzh strollad hep bout er memes live, kalz diaesoc'h. Ret eo ober nemet an dra-se evit chom er live uhelañ aze quoi. E Breizh aesoc'h non pas bout ken ken karek. roulette a roulant, de birolis par ueillenant. Poire avalage, rue warnan, ira, poire avalage, rue warnan. Poire avalage, rue warnan, lura, poire avalage, rue warnan. De birolis a roulette a roulant, de birolis par ueillenant. De birolis a roulette a roulant, de birolis par ueillenant.